Gɔaa. Tɛt malɛ, cä yɛ nɛr yɛn Nuääri diaal. Thaban ciɛ mi la lar kɛ yɛ Nyadɔw. Bi nɛy mal a bä nyɔk and again and again. Kä bä nɛy ni ni kui̱ kä ɣöö, tha̱a̱ndɛ ɛ ɣöö ba yɛ la lar kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Nɛmɛ just a quick message. Mi lar ni jɛ yɛ ɣöö yɛn, Kuoth jak kui̱dan. Gua̱n tɛɛr luɔt ni jɛ puc. Jɛ ni bɛ break bɔn. Duŋ Nuääri bɛ break. Nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk. Tämɛ ci nɛy, message nyɔk jɛ nyɔk. Ɛ ɣöö ci kɛn, Laŋkɛn ci kɛn nyɔk bok walɛ. Ŋäc yɛn ɛ thiaŋ ɣöö cɛ duel wäl. Cɛ bok thiaŋ, jɛn ɛ cia nɛn bä cia report ni kɛ cia kɛ nɛn. Kɛ gua̱a̱th tɔt pay wä. Cɛ nyɔk bok. Cɛ ci dɔ̱mac bä cɛ wä pɛn kä market. But ci na kään. Ci na kään. But mi di̱t ni jɛn i̱ wä kɔn. Mi cia liŋ tɔ̱rɔ̱. Ci lɔc na bi jiääk. Banɛ ŋa̱cni jɛ wä kɔn te kɔn ko̱r. Te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Raan gɔaa ni ɣöö reality bi accept. A jɛn bi kulɛ luäŋ. Mi wanɛ la guiy ni ɣöö, i̱ dɔ̱ŋ ɛ kumɛ, ɛ canɛ bi accept ni reality. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ ci kɔn ɛ dee luäŋ thi̱n. But ŋäc kɔn ɛ kä Puɔl Nam, ciɛ jɛn ɛ kua̱l a lan mi nan. Kä Puɔl Nam, mi kuɛ kac la kac ɛ bɛ gɔ̱r ni kä mi cɔal i̱ Radio Tumazi. Tumazi. I̱ gal i̱ cɛ dek lier wä ni nɛ i̱ cɛ rɛy lɔkä cɛ defeat. Kä bɛ lɛl ɔ ŋot kä bä bo̱o̱ jɛ mɛ. Ɛn defeat nan cɛ kulɛ celebrate jɛn kulani. Ɛn nyuɔ jɛ di̱n wä ŋot ɛ ko̱r thil ram mi yɛ defeat. Thuɔ, di̱n jɛn. Puɔl Nam bɛ try, but bɛ fail. Puɔl Nam bɛ try bɛ fail. Tämɛ liŋ nɛ yɛ ɣöö kɛnɛ ɣɔn kɛnɛ nɛ. Ko cie min ca lat yɛ, Nyadɔw kä ca lar yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn cikɛ nyuur gua̱a̱k kɛl. Ɛn tämɛ ɣɔn kɛnɛ ɣöö go̱o̱r kɛn duɔ̱p ti dee cuɔ̱ɔ̱k kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä Wa̱a̱t kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä Walgak, i̱ diɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä Laŋkɛn. But ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔl ka thi̱n. Dee ɣɔn ɛ kɛn ko la wäkɛ rɛy ruɔ̱p gua̱a̱k ko naŋ kɛ gaat Nuääri thaban. Ciɛ pa̱a̱r ɣöö dee kɛ naŋ gaat Nuääri dee kɛ cop kä Walgak. Ciɛ pa̱a̱r ɣöö dee kɛ naŋ gaat Nuääri, ti jäl kɛ kɛ kɛɛl. Dee kɛ cop kä Laŋkɛn. But bia lɛn pa̱a̱r cärɛ kɛ duŋ Bo̱r Cäär. Bia ŋa̱cni jɛ ɣöö nɛmɛ teni kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Cäŋ bikɛ cop gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ ni jɛn thokdɛ. Dee yɛn cu pa̱a̱r ɣöö pan, Puɔl Nam ani pan, ɛn ɛ cɛ dek lier ɣöö cɛ rɛy lɔkä cɛ liw, i̱ cɛ käp kɛ liw. Ɛ tämɛ jɛn ɛn lɛl ɛ wuur ɛ walɛ, kɛ ria̱a̱n nhial kɛnɛ ti kɔn ɛ ruac lan latdɛ ɛ kac kɛ liw. Cuŋni kɔn ɛ bum, ŋa̱cni ni jɛ, banɛ accept ni jɛ, ɛ ɣöö kɔn te kɔn ko̱r. Cuŋni kɔn ɛ bum, cɛ bo̱o̱ Laŋkɛn ɛ puc. Kɛ tɛkɛ ram mi yɔt ɛ kɛ jɛn ɔ. Min dee diɛn ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la kaŋ kɛ yɛ. Inɛ mɛ dee kumɛ. Ɛn cia ti kɔn ɛ lät ɛ cia kɛ nɛn. Mɛ cikɛ cop kä Pieri. Ɛn cia mɛ cia lät kɛn ɛn cia nɛn. Cua̱thkɛ, ala nyin nɛɛni kɔn tin la, tin dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ci, tin kɔn la la̱thkɛ kä museum. Tin kuël nyuɔ̱th ɣöö nɛmɛ ci Nuääri cikɛ jäny kɛ gua̱a̱th mɛ ciek tɛnɛ kiɛ nyin Ŋundɛɛŋ kiɛ nyin gööni kɔn. Ɣän ciakɛ nɛn cua̱th ɛ kɛn. Ɛ nɛy tɔ̱ bä dee ka nɛy ti guic yɛn ɛ ɣöö tɛkɛ wec mi dee yɛn ɛ nyuak kɛ kɛn. Kä ni ɛn gaat Nuääri ti kɔn ɛ kulɛ ja̱l kɛ kɛɛl. Kiɛ ni ɛn gaat Lɔkä ti kɔn ɛ kulɛ ja̱l kɛ kɛɛl. Ti kɔn ɛ kual la̱t ɛ kɛn kulɛ piël i̱di. Ba nyin göökni kɔn ba kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl. Bi kulɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ ca rɔ go̱l. Kulɛ dueny kɛ bul ja̱a̱ni. I̱ kä wa̱a̱ dee South Sudan. Ɛ nɛy ti kɔn kula duny kɛ bul ja̱a̱ni ku gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ka lɔɔkä kɛnɛ dholi bulli kɛ dholi ja̱kɛy ti kɔn ci ben kɛɛl kɛ kɛ ku la te thi̱n in kiɛ cikɛ la te thi̱n. Kɛ tɔrɔ kɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan la thiecnɛ, especially ci yɛn nɛy ti kɔn la cual rɔ̱dun nationalist. Of course, cäŋ ci accept ɣöö te kɔn ko̱o̱r. Ji̱n mi ci ti kɔn lat kɛ gua̱n tɛɛr mi cikɛ guic. Kä riɛkdu di̱tɛ. Riɛkdu di̱tɛ. Ku la ɣöö nɛ yɛn kɔn nɛy ti kɔn canɛ accept ɣöö nɛ mɛ ko̱r. Yes, ci mɛ ca bo̱o̱ laŋ ken tämɛ ba mi dee diɛn nyɔɔl lel. Ciɛ ni ɛn thɔwdɛ. Liɛpɛ kɛ kɛ gua̱a̱ bikɛ rom thi̱n kɛ dhɔl ɛ pucɛ. Bä la luɔyɛ riet ɛmɔ over and over again. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ wee banɛ accept ni jɛ wee kɔn te kɔn ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ci gaat ja̱a̱ni kɛnɛ nɛɛkiɛn ɔ ca rɔ la̱k gua̱a̱k kɛl tɔ cikɛ bi ben i̱ ba dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ba break kɛn. No. Ɛn ɛ jɛn message yɛ go̱o̱r wä bä ka̱m ni yɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Dɔ̱ŋ dee riɛw wä liŋ ni walɛ. Wä cɛ laŋ ken cɛ bo. Bi lɔcdan jiääk kɛ wä dɔ̱ŋ ca gaat ca kɛn ŋot ɛ Kuoth bɛ ka gaŋɛ. Ci mëë cɛ kɛ gaŋ thia̱a̱ŋ. Cɛ kɛ nyɔk gaŋ cäŋ da̱ri. Kɛ wä riey nhial a bok kɛ jɛ ɛn tämɛ. Bok kɛ Antonov. Kɛ wä cɛ lɛl a bok kɛ helicopter tëë kɔn ëë la bok kɛ jɛ. Kɛ wä mi cɛ bok kɛ jɛ dee te mi jiecɛ. Kɛ wä bo̱r cär cɛ dieth. Ruac mɔ thuɔɔk puc. Ku la wä Kuoth jathin. Ɣän dee jɛn gua̱a̱th tɔɔt lar jɛ yɛ wä Kuoth jathin. Cɛ bok ba thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ko̱r. Ɛ läni kɔn ɛ bum, ɛ cuŋni kɔn kɛɛl. Ɛ ŋäc kɔn ni jɛ wen ɛ nɛ kɔn ti kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ɣän bia te mal ma biɛ liŋ ɔ wee ca laŋ ken bok ɔ. Biɛ ŋa̱c wee ci gaat cikɛ kään. Cɛ pɛn kä thuk, cɛ thukni cɛ kɛ waŋ. But ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. Ɛ wä teni kɔn ko̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r, bɛ wuni nä, bɛ tiec bɛ kɛ waŋ, bɛ ŋu bɛ lɛl, tɔ diaal tɔ bɛ kɛ la̱th. Bɛ ŋa̱c jɛ wä ko̱r. Ba nyin kɔn gɔw tin tëë kui̱ lɛ nyuɔth, ɛ wä tëë nuɔ̱ɔ̱rɛ i̱ lɛ ŋuni wal, ba kɛ bi waŋ, ciek mi ca waŋ kɛn. Kä Pieri, ɛ waŋɛ kɛ mäni ri̱k. Ɛ la ri̱k mi ca tɛt piny. Kɛ wä cualɛ kɛ kɛ nyin cɛytani. Banɛ mɛ jɛn tëëkdan. Ɛ la tëë kɔn kɔn weri ni wal. Ciɛ cɛytan, mäni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ. Kä Salva Kiir min bikɛ thi̱n mäni göök. Ma dee lɛ jiɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ di cɛ rɛt tɔ. Ɛ ɣöö kɔn, a kɔn ŋäcni jiɛ ɣöö, tini kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ ɣän ɛ jɛn gua̱a̱ bi ruacdä bi cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ, la̱r ni yɛ ɣöö nɛy ti kɔn in ca bo̱k kä Laŋken ɛ nyɔk, cikɛ kään. Ɛ cuŋni kɔn bu kɛl ɛ bum. Nuäärɛ kɛl.